Tondi ülesõidu ümberehitamist on juba kaua oodatud. Sel ristmikul toimub raskeid avariisid üsna sageli. Viie viimase aasta jooksul on olnud neid juba 85. Samuti on ülesõidu ristmikul keeruline pöörata nii Kotka tänavale kui ka Kotka tänavalt üle raudtee. Tegemist on väga olulise liiklussõlmega piirkonna elanikele. Siin samas kõrval Tondi asum on kasvanud, samuti on iga aastaga lisandunud liikluskoormust. Võib öelda, et sellisel kujul, nagu see täna on, on see ülesõit siiski ohtlik. Meie lootus on, et oleks võimalik liiklus siin avada juba suve lõpuks või sügiseks. Ristmikku ehitatakse mitmes etapis. Esimene etapp, mis kestab aasta, plaanitakse teha ettevalmistusi, uute viaduktide ehitamist ja nende paigale lükkamist. Samas luuakse raute peatusesse uued kaldteed ja remonditakse osa Kotka tänavast. Teises etapis ehitatakse Tondi ristmikku ja kolmandas etapis kesklinna poolset tänavaosa. Meile eraldatakse just aknad, raudteeaknad, millal me paneme kinni kogu rongli liiklust 53 tundi. Selle ajal me peame kaevama välja kogu selle muldkeha olemas oleva ja siis spetsiaalsete tungraudadega ja liibritega need uued viaduktid peale panna. Pärast ristmiku uuendamist ei pea enam jalakäijadega autod raudteest üle sõitma ja vasak pööre Kotka tänavale muutub samuti sujuvamaks. Täna käisid kohalikud inimesed linnaosa valitsuse ja ehitajaga kohtumas, et oma küsimustele vastuseid saada. Mind huvitab see, kuidas oma tütrelute saan, sest ma elan ise siin, ütleme, Nõmme tee ristmikul ja ma sõidan tütrelute 4 minutiga. Aga kui nüüd pannakse see kinni, siis ma sõidan läbi Kristiine, või ma sõidan läbi sealt kuskil Pärnu maante, ei tea, X kaudu 40 minutit. Ehitaja siiski nii optimistlik liikluse avamise suhtes ei ole. Tema arvates võtab see töö vähemalt 4 kuud.